bekkunore, Jinghani Production pokkottun bekkunore patturu turu. Mo nangan olode Sudhir Tongsongya. Ecche ei dol din madanot, 50 bojor dijir siriji jonmodinot ekko ami hobita sunite jer. Hobitabo ligiye Habiding Dangu Gunoranjan Chakma, Damloi adamottun, Lawngtlai District, Mizoram. Amar Jinghani Production Studio-t aji lagegi. Sunite ecche ami se hobitabo tomare bekkunore ami sunibette jer. Mui ikkunu hujuli gurim Dangu Gunoranjan babure se hobitabo te ekka mari sune do. Juju bekkunore, hobitabo nangan olode Idodor Nalot. Ecche CADC Jonompur. Ei hobitebor mul uddiccho legana olode amar gongeye jigun darbeye elak, tarare idot tulinei ei dinnot ei hobitebo mui lekkong, ikko tomare sunebatte jangor. Idodor Nalot, ecche CADC Jonompur. April major gorgori bagot su din madan pologi 50 bojoror dijer CADC jonom dine huji aba perilogi. Sir salamot pori salam dong poinangi lokkunore. Dugore duk no hoi dei pollei jara madon amare. Mani, Otul Chandra, Hari Kisto, Kisto Mohan, aro Banechor. Tomar hadoni hamani ejo monot baje. Iruk jugot pattoli durinei toreila amare. CADC-r bijogor salleng tumi golla argani. Solondi solat tumi debongsi oi jeyo. Sona ronge saji uder ikku CADC tumi no pela rini. Mur ham gareyo hadabon moini. Poro jador suchuri deganye hana soi no pari. Gobin redor serak oi por di amare gela tumi lugi oi. Ikku udondi belo sodogot togangor tomare tumi hoi. Posabar balet sei dinei jagar giroj banei di, tebonye tolettun uddor guri delajup jelgedi. Tomar mada gamboi agi ei jagat nijore uttomutto guri. Tumi di jeye babor sombotti madi angudi solir honomode guri. Ojiren salam hojoli hodok goccho amattei poror soronot pori. Tulona diber togenei suk no pangor tomar sei dukkani. Nijore hodok sigon oi, jaji a tabara hei, buk doro guri mal guj di huj bareyo, jattore torana ajani nei. Jar hamboi te jinghani gomei, begor solondi solat bege. Iruk jador nang ekka potpotti or, sei CADC are. CADC jonom dinot tomare idot udile hodok mon hane. Tumi nei hinei dunduk eje monot tomar nijeni dele. Patturu turu bekkunore. Patturu turu je hobitabo lekke amar babu Gunoranjan bari monot polo mor. Honar jane moro sigiccho gure goi. Itte jar phole ami ecche ekkan Changma jagat CADC gan enjoy guri hom. Ami iyot buk gurir, iyot dangor, iyottun sagori gurir, nana ham gurir. Senotte mui Gunoranjan babure mui patturu turu janang amar Jinghani channel pokkottun. Ittume aro dol kobita te jene ligi parok, jene amare suni parok ki. Mui ikkunu bekkunore hujuli gorong, jehetu ei kobitabo dol mon dinei suni de, aro kobitabo sunar loge loge ama Jinghani Production channel-o like guri do, share guri do, ar subscribe guri do. Bekkunore patturu turu.